le siècle. Vos lèvres ont un chant pur et grave comme elle. Il atteint donc aussi les jeunes et les belles, ce glaive de tristesse et d'intime douleur qui frappe de nos jours les plus fermes au cœur. La femme a retrouvé son instinct prophétique. Fixant sur l'avenir un œil mélancolique, elle sonde, elle aussi, ce terrible avenir. Et jusqu'en son bonheur se surprend à gémir. Belle naguère encore de son insouciance. Comme nous maintenant, elle écoute en silence et tremble aussi de voir avec ses matelots le navire vivant s'abîmait sous les flots. Quelque chose lui dit que cette vieille terre, impuissante et glacée, achève sa carrière, et que dans ces rumeurs qui de tous les chemins s'élèvent tristement sur les pas des humains, un monde qui se brise exhale son génie, et par toutes les voix chante son agonie. Les peuples savent bien qu'un monde va périr, et que leur tâche à tous est de l'ensevelir. Mais leurs yeux sont fermés, et dans la nuit profonde, leur aveugle terreur mène ce deuil d'un monde. Le poète, lui seul, en ce désert mouvant, a compris le simoun qui s'avance en grondant. Et quand la caravane, un moment incrédule, se couche et mord d'effroi le sable qui la brûle, lui seul vers l'horizon lève des yeux sereins, lui seul crie au fléau: « Je sais de qui tu viens. » Non, j'ai pitié de moi quand je viens me dire qu'on devienne langueur laissant tomber la lyre, quand tout souffre et se meurt de ce doute profond qui creuse dans le siècle un abîme sans fond. J'ai prodigué parfois aux genoux d'une femme des chants qu'un monde entier réclamait de mon âme, poussé sans remords un cri de cet amour que l'on dit éternel, éternité d'un jour. Trêve donc une fois ces molles souffrances, lorsque prête à franchir ces rivages immenses, la mer lance déjà par-delà monts et bois aux portes des cités sa menaçante voix. Lorsque s'interrogeant dans leur funèbre attente, les générations se lèvent d'épouvante, convient-il qu'en tombant dans son obscur vallon, la fleur de l'amandier maudit ce l'aquilon? Ainsi, plein de notre âge et de ses destinées, je voyais se hâter le déclin des années, semblable, en ma pensée, au pauvre pèlerin qui, faute d'un peu d'eau, tombe et meurt en chemin. Le monde allait finir, faute d'une parole, et de mes humbles chants je lui portais le bol. Insensé que j'étais, un homme peut mourir. Le cèdre que les monts vus naître et grandir tombe, et sous ses débris branle au loin la terre. Le temple révéré qui, sous son toit de pierre, tient captive ici-bas l'immensité d'un dieu, au gré d'un faible enfant dévoré par le feu, s'efface, et par les vents sa cendre dispersée reporte vers le ciel l'éternelle pensée. Vésuve qui bouillonne en ses flancs tourmentés, dont les plis de sa lave étouffent des cités. Le sol tremble, et soudain, dans une nuit béante, s'ouvre pour tout un peuple une tombe vivante. Tout cela peut mourir, mais à l'humanité, Dieu fit les jours plus longs, et lui seul a compté. Nul à l'humanité ne marquera son heure, rien n'y peut.
Elle va, que sa voix chante ou pleure. Elle va, dans les pleurs ou les chants tour à tour. Elle accomplit sans fin l'œuvre de chaque jour. Tantôt, comme un coursier qui fléchit sous son maître, qui se plaint que le but est trop lent à paraître, et dont le pas plus sourd retentit faiblement, tant son pied dans le sable entre profondément. Elle avance avec peine, et sa marche est pesante. Tantôt elle s'élance, et de sa bouche ardente, elle sème en courant sur les mortels sillons des mots qui vont germer en sanglantes moissons. Mais ce ne sont pas là des signes d'agonie. C'est que dans ces douleurs saintement rajeunies, elle va rattacher, d'un bras ferme et puissant, une palme nouvelle à son front renaissant. J'en jure par le Christ, sa parole féconde, comme une aile de feu couvrit un jour le monde, et d'un autre néant, à l'appel de sa voix, l'humanité est sortie une seconde fois.